Apariksa pe Charcha 2023 amai Difu Matipung Langkung Habe Memorial Town Hall along Kepadopon. Karam Singh Hanseni follow him nang chile leader. Non birdang tonpen arjupon sinang kedam tang arkoi nipaing koronar kep arni India adet a Prime Minister Narendra Modi India adet along kedoan high school lo Charlie au sumar ingdeng sirkep pen ingdeng prihini ka Charlie atum aphan video call pen ka cingki ka cethan abidi sore kipi asai kedeng pon labangso apariksa pe Charcha laki 2018 aningkan pensi paklang pon lo athe kosonsi osomar atum satlang ketok dunji aphan kaphere lapen istrik kapawedet si an sose aning kaparong aning kapang samji apen kipat hek pon thuji aphansi labangso apariksa pe Charcha pu isi initiative India government atum ahin pensi dengpon lo kosonsi pinidet pi along tame video call pen osomar apai apo teacher student atum aphan kacingki ponlo sonsi pini difu along ta Karbianglong along kedoan government school pen lo kacharli osomar atum aphan ingwai ponsi apai apo teacher KAAC CMEMFEC chairman atum penta labangso video call amai along cetong dunlo lapen labangso pariksha pe Charcha along arjan cepate ki hing cepate sitame nong eta osomar atum aphan KAAC CMEMFEC atum ari dengpen pipa jirpon lo sitame pini labangso amai along Assam Education Minister Ranat Pigo sinang cetong dunji pusita kasiksak dot chat amat nang cetong dun edet pusi KAAC Education EM Richard Stock bi ahin pen nang pacini dun News Desk Report Public TV Karbianglong. Bathalang sa police station kaparlo Satgaon number 2 arong ami karlong ki hanse akorte Karam Singh hanse kedam tang bhomkuru ar koini phai kore hiniar ni hem pen ke bar jui pini arni anta hem nang chile le dera jo akorte tum hem sita manghu prongsi dolo kang bodet Karam Singh hanse alangli okpran ke meme ajo kamatha ajakong takom kang bodet Karam Singh hanse akorte longki hanse pen rat ahongjai along kachuni ripon pado Kang podet Karam Singh hanse akhan thek long abang aling satame bangso a contact number 7204454418 along nang pachini wek thapusi chuningri padopon News Desk Report Public TV Karbianglong. Pardon, nilimen long e hanse, nili long Satgang number 2 lapen ke biasa bang boy telang so nili jinggo that pini follow mate 22 arni pensi langli hem chewang e that amat si madu le theklong bang aling sitame nili contact number along nang birtai vek tha lapen amena bang ke Karam Singh hanse